cov tuaj ntaus xwb ces tsis tau mus ntaus ntaus na, ntaus lawv yeej tsis yeej lawv na. Los yog cov phaj nyob hauv ces txawm lawv ntaus tsis yeej los yog tias peb piv txwv yog kuv mus ntaus rau pham mws na yom, yog tias kuv ntaus lawv tus pham mws tsis nov ces kuv yeej tsis muaj pos xees yeej lawv tod na. Lawv ces yeej qhov yeej ces yeej yog qhov ntau xwb na. Ib yam kuv hais rau lawv, yog thaum pem muab peb yawg Xib Npis qhau ntog ob nyuag lub xwb na, yog qhau ntog li ko kuv ntaus tom pham mws, thaum nyob tom pham mws kuv muab qhau ntog li ntawd ces yog ntog li ntawd kuv tsis laj qhab ne kuv tsis yeej 100% na mog, yog ces lawv tseem hnav lub qhau qhau vau no na yom. Es kuv thiaj hais rau Xib Npis, yog ces hnav lub qhau vau ko xwb mas yog ntaus kuv ntaus tom pham mws ces kuv tsis yeej mog, yog cov qhau vau ko xwb na, yus twb ntaus tsis laib yus ib teg tseem ceeb li ne. Tsis pom qab hais na, cov neeg, ib yam hais cov me nyuam Hmoob dab tsi ne, kuv hais cov me nyuam Hmoob ua qhaib muag hov kuv hais rau lawv, nej xob mus nrog cov nyuag Nplog no ntaus muag lawm, nej ua qhaib muag no los ntsia nej mob laug thiab nkaus nej yuag dhau, twb yuav tsaus ntuj mam noj su, yuav cas na. Kuj tau nyob kawg ib lub hlis lawv muab tsib nyuag xeem yus, yus pais sib sib ntaus mob laug tag, tib tug yuag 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 yuav cas. Yog yuav, ib yam hais rau lawv yog nyiam ntau li ko mas tam tsij hwv yus, hwv yus thaum twg ces muaj tus, muaj cov tij laug lawv xab nab xab num yus npaj tias lawv muab kiag li 10 lab no, lawv ces koj mus ntaus thaum no es peb tso 10 lab, yog ces yeej ces peb faib kiag pab mas li 5 lab rau koj, peb au 5 lab no na yom, ho yog yeej, ho yog swb ces poob tas dawb xwb no. Cov, ib yam peb tias cov tij laug, cov muaj muaj nyiaj lawv xab nab xab num yus pais ntaus, lawv ntiav yus pais ntaus nrog tus tod. Lawv ntiav yus pais ntaus nrog tus tod ces yog ces yus ntaus, yus ntaus yeej ces 10 lab ces lawv yeej tag nrho ces yog 20 lab ces 5 lab ces yog yus, 5 lab rau lawv no na. Yog ua li no mas yus thiaj xav ntaus muaj thiab yom, yog yus muab yus peev mus ntaus xwb ces tsis laib noj na, qhia nej. Thiab yus tseem mus thawj lawv zos thiab ces ib yam kuv hais rau Xib Npis os, tsum kiag, yog ces yus ntaus lawv tsis hnov ces tsis muaj qhov yeej li. Yog yus ntaus lawv hnov pw nthi hauv av ces lawv tsis sawv los mas kam mab kas lawv thiaj paub ces yus yeej. Kam mab kas lawv cov no lawv yeej, ib yam hais rau Xib Npis os, cov kam mab kas no ces lawv kuj tsis tsaug ntiav tab sis yog yus pais ntaus lawv zos ces lawv xav ua kom lawv tau dab tsi tau ntsej tau muag rau cov caub phaj nyob hauv zos hauv na, cov dab tsi no hauv no yom. Tsis pom qab li, ntaus nplog los ntshe yuav tsis ntaus thiab, yam nplog los peb tsis tshua nyiam ntaus nplog na yom. Peb xav ntaus, xav ntaus Hmoob, cov me nyuam Hmoob es khav sib ntaus na. Nplog mas kom kuv mus ntaus kuv tsis ntaus nplog li kuv na. Kuv xav ntaus cov me nyuam Hmoob khib dwb xwb kuv, yog cov loj sib luag xwb ces, cov loj sib luag xwb ces lawv ho tsis kam ntaus yus lawm thiab, lawv ho muab cov laus laus pab mas 26 27 xyoo los ntaus no yus thiab no Hmoob na. Ib yam hais lawv nej tsis muaj qhov muag yom na, peb ntaus muaj peb kheej yam kheej qaib na yom. Nej ntaus qaib li cas peb ntaus li ntawd xwb na. Peb muab peb tus qaib los ntaus no nej tus me nej puas kam ntaus mas yom? Nej yeej tsis kam ib yam nkaus no na. Ok li ntawd mas peb ntaus hnub twg mam li hais rau koj mas, seb koj puas pab tau cas. Lawv xub hnub ib peb ntaus noj 2 lab ntawd ces lawv tab rau lub xas yom, peb ces peb mus ntaus lub xas ces peb yeej thiab os. Tiam sis ib yam hais kuv ntsia lub xes ve ntaus muaj no ces kuv yeej ntsia nkaus lawv xav tsa twg yeej ces yeej xwb, nkaus kuv ntsia nkaus tsis muaj laij li. Tsis paub ces ntaus daws nphas tas nyiaj ntau mus no yeej tsis paub txog hais tias yuav dab tsi ne, ua ib daim ntawv tias tus no ntaus lab qhab niag npaum no npaum no es coj los nyeem rau saud yam Thaib ntau ntau na yom, cas tus liab ntaus lab qhab niag npaum no, tus xiav ntaus lab qhab niag npaum no, poob npaum no npaum no, mam li tsa mas thiaj li yog. Niag nplog twb tsis muaj laij dab tsi ne nplog na. Ntaus tag nrho ces cia li cia, tus liab yeej no ces tsa yeej, tus xiav yeej ces tsis tsa tus xiav yeej no xwb. Cov nyob hauv av lawv tsis paub tau twg na. Nim ntxub tshaj plaws. Kuv nyuam qhuav los txog tsev tag ntua no, kuv los txog tsev thaum 7 moo xwb los xeev Khuam los. Kuv mam li hais kom dab tsi ne, lawv tsis kam tuaj li cov Hmoob xeev Khuam koj. Hais kom lawv tuaj ntaus ntawm yus zos lawv yeej tsis tuaj sim neej ne. Lawv tsis kam tuaj na. Twb tsis hais kom lawv tuaj ntaus peb zos na yom, peb hnav kom lawv tuaj ntaus rau Pham Mwas no es peb mam li pais dab tsi ntawm Laub Xam mus rau Pham Mwas, lawv twb tsis tuaj na. Es koj tseem hais kom lawv tuaj ntaus yus zos yom. Tsis pom qab hais, cov Hmoob ib yam hais rau lawv, peb hais los peb twb tsis hais rau nej tog yeej yom, peb hais rau Kam Mab Kas, Kam Mab Kas txwm txim tsis ncaj rau peb xwb, mas nej txhob yuav ntaus peb thiab os. Yog kuv hais rau lawv lub tsev ntaus maj lawm, yog ces peb tsis tuaj ces nej tsis tau nyiaj thiab. Peb cov AC no los coob heev lawm, peb cov AC nyob Xeev Khuam no, hnub twg peb tshaj ces peb tuaj ntaus no ces hmo ntawd neeg thiaj coob thiab nej thiaj tau nyiaj thiab no. Es yog nej tas xim los ua rau ua dig rau peb thiab no ces ib yam hais rau cov xiaj Hmoob ua qhab me hov, tsuas kiag, kuv ntsia nej ntaus muaj los mob laug thiab peb tuaj ntaus no los lawv twb txiav txim tsis ncaj rau peb cov Hmoob, lawv tsuas txiav txim rau cuab phaj yeej xwb. Xub kuv ntaus Pham Mwas ntawd ces yeej zoo li no thiab, xauv xi xauv xi xauv xi li no ces lawv xav tsa twb yeej tsis yeej xwb. Thaum lawv yuav cuab phaj nyob tom Pham Mwas ces kuv qhau lawv vau ces lawv tias vau tsis lab qhab nej, vau tsis lab qhab nej na yom. Peb mus ntaus Pham Mwas xiaj npis ntaus na yom, lawv twb tsis nyeem txog ib qho qhab nej na. Twb tsis nyeem twb tsis hais txog ib qho qhab nej tias tus no lab npaum no, no lab npaum no na. Tus hauv twb tsis tau tshaj paj taub, tus saum no tsis muaj ib tug tsa tes yuav ua cas. Tham tau mob hlwb. Qab los tsev ces yog mob hlwb tas ib sim. Yog cov keb mws pais los yog yuav keb pais los yog yuav keb rau hauv Vias Cas xwb, yog kom yog peb tuaj ntaus rau, pais ntaus rau Cauv Phaj ces tej zaum peb tsis ntaus, yog nav tuaj mus sib ntaus lawv nqis Xeev Khuam tuaj, peb nqis tuaj mus rau dab tsi ne, Vias Cas ces mam tuaj xwb yom. Ho yog kom peb tuaj mus ntaus rau cov nyiag tsev ntaus mej tsis muaj laij, tsis paub qab hau ntawd peb cas tuaj ntaus na yom. Hmoob Xeev Khuam mas muaj cov ntaus kuv coob yom, tiam sis kuv ces kuv yeej tsis ntaus na yom. Yog kuv ntaus lawv tseem ua li no rau kuv thiab ces kuv ces haj yam poob ntsej muag loj na. Lawv ua khib yus tog mus no na yom, kuv ces tsum tsis ntaus. Yus twb pom lawv ua tsis ncaj rau yus tog yus rov qab ntaus thiab ces yeej paub ces yus swb ces swb 100%. Yog kuv, ib yam kuv hais rau cov Hmoob Xeev Khuam na, kuv ntaus nej tsis hnov ces nej yeej los kuv li na, peb ntaus nej zos na. Ho yog tias nej ntaus kuv laib kuv thiab, kuv ntaus nej laib nej thiab, tiam sis kuv ntaus laib nej tha mab das thiab no ces lawv yeej tsa tes Cauv Phaj yeej li os, rau qhov tias yus mus ntaus lawv zos ces yeej hais ncaj qha tias dab tsi ne, cov tsev ntaus mej lawv yeej tsis xav pub kom Cauv Phaj xiam piam na. Tsis yog dag, tsis ntseeg nej tuaj ntaus peb zos me. Tsis ntseeg nej tuaj ntaus peb zos, nej tuaj ntaus peb zos nej tseem yeej peb mas tawv, yog loj sib luag ib yam nkaus. Txawm nej ntaus peb tha mab das, nej ntaus laib peb los peb yeej yeej li os. Ka mab kas lawv yeej cia peb yeej li os. Tau kuv ho tsis ntaus, tau kuv ho tsis kam ntaus rau Xeev Khuam los kuv yeej paub tias ntaus ces lawv yeej txiav txim tsis ncaj yus ces yeej kawg swb xwb. Qhov swb ces yeej yog qhov luaj yam hais rau lawv. Tsum thab ntau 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 yus poob ntsej poob muag, yus poob ntsej muag xwb. Mus ntaus lawv zos los lawv cav cov loj loj los ntaus nrog yus thiab. Txawm yus ntaus zoo los lawv yeej tsis pub yus yeej thiab. Yog yus ntaus lawv hnov ces yus thiaj yeej xwb. Ib hnub no mas sab dhau. Los thaum 8 moo, 8 moo los txog tsev yog 7 moo, caij tsheb plaub tsib tawm thiaj los txog tsev lawm. Twb tsis muaj tus xab nas xab num yus mus lawv ntiav nyiaj mus ntaus. Npaj no mas kuv xa lav ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej hais ncaj qha tias yog muaj cov tij laug cov aib lawv muaj nyiaj ces lawv ntiav yus kom yus mus ntaus nrog tus no thiab tus no phim koj, yog koj mus ntaus nrog tus no peb tso li 10 lab koj ntaus nrog tus no yeej ces peb mam li muaj me ntsis me ntsis dej siab rau koj no los kuv yeej mus li kuv na. Ho yog tias yus tso yus peev mus ntaus yog tus tod no ces tsis ntaus, ntaus no tsis lawv nyiaj thiab. Yus muaj ntsia mus ntsia los thiab lawv ua ub no los nkaus lawv tav xim tsis tshua ncaj yus ces yus tsis xav xav mus ntaus. Ces rau nej cov phooj ywg nej nyiam saib kuv thiab nej caum caum kuv los yom, muaj ob peb leeg os, nej kuj caum caum tiv tiv tas kuv thiab nej tos kiag tos nrhw kuv lais kiag xov ces nej yeej tos saib xwb na yom. Ces yog hnub twg hmo twg peb cav lawv cov khub rau hauv ces kuv mas kuv yeej cav lawv ib tug khub nyob rau Npos Kaub yom. Ces kom mus ntaus Npos Kaub ne kuv thab thab Npos Kaub peb tsis mus lawm. Yuav tuaj ces nqis rau Vias Cas, peb nqis rau Vias Cas hnav ntaus rau hauv cov xab nas loj loj hauv thiab muaj cov kas mab kas lawv txiav txim ncaj ncaj, lawv thiaj txiav txim ncaj ntsab rau yus yom. Es yus tsis txhob mus ntaus ua dog ua dig rau pem tej lawv tej zos, yus ntaus ntaus no ces yus poob ntsej muag na. Yus mus ntaus ntaus kiag hauv Vias Cas cov loj cov neeg muaj nyiaj lawv thiaj paub ces tus yeej tus yeej tus yeej tus swb na yom. Ces tham li no xwb na yom, ces xis nej saib kuv thiab. Muaj li cas los peb mam li lais xov rau nej tau saib tau pom na yom. Peb tseem yuav ntaus pais thiab tab sis yog kom mus ntaus thawj lawv zos thiab tsis pais lawm yom. Cov Hmoob Xeev Khuam ces qhia nej ces muaj qhov tus ces xav ntaus kuv tiag tiag. Hnov kiag ces kuv lub npe ces laib tuaj dub tuag lawm no xwb ces tsheej pab tsheej pab los xwb, tsis pom qab hais. Yog tias lam muaj hluas nkauj ua cuag no rau yus ntshe yus ntshe zoo nraug. Li no xwb yom, ces xis nej saib kuv thiab. Muaj li cas peb mam ntaus rau nej saib na yom. Xwb, koj pom faj.